sõidan autoga ringi. Nuga on põranda peal, ma ei tea, mis jooks. Miks mul autos nuga on? Ta ei unusta siin. No ma unustasin. Ja mul ümber tehtud, ma lõikasin need maha nagad, et need sisukses kuradi nagad olid. Damaskuse terad, ka kui Damaskuse olis? Kokku pressitud rahu olis. Ostast asju olis, Damaskus. Ka kui roostetud olis? Lihtsalt mingi rahud on kokku pressitud. Käisin ujumus. See kurat hüppan natuke, hakkab kurat süda käima. Damaskus. Eks ta ise teab, et nüüd paska, aga noh. Ma veel panin veel plussi talle. Algul ta ei roostetud. Nüüd on puhtu. No. Ma trenni saab teha mul pina. Juba vastik on peaga saada. See on jube vastik löök. No kooledki sinul ka kohe. Paugu saab. On kõik. Jämedad
А, вот сюда, как сказать, вот в красу роман.